Salude a totus e benevenios a su Telediariu. A sas oto de custu manzanu sun cumintzadas sas primarias de su PD. Oje sos sègios an a abarrare apertos fintzas a sas nobe de sero in Abruzzo, Alto Adige, Calabria, Campania, Liguria, Lombardia, Molise, Piemonte e Umbria. Cras at a tocare a Sardigna, Basilicata, Emilia Romagna, Friuli Venezia Giulia, Lazio, Marche, Puglia, Sicilia, Toscana, Trentino e Veneto. In totu sos sègios an a èssere semiza in Itàlia chi an a èssere gestios dae chimbantamiza volontàrios. Sa màchina eletorale est cussa collaudada pro sas primàrias de coalitzione pro isseperare su candidadu a presidente de su Cussizu de su centru-sinistra, a sas cales an votadu prus de tres milliones de italianos. Sos candidados sun nobichentos, in Sardigna sun barantanobe, in provìncia de Nùgoro ses, e sun Franco Salis, Luisa Puggioni, Clara Michelangeli, Maura Ganga, Giuseppe Luigi Cucca, Diego Bagella. Sa segreteria provinciale de su PD dat a ischire chi sos sègios an a èssere in su matessi locu de sas primàrias pro isseperare su candidadu a presidente de su Cussizu, in Nùgoro sun in sa palestra Coni. A sas eletziones sun ammìtios sos iscritos a su PD in su duamiza e ùndighi chi an rinnovadu sa tèssera e totu cussos chi an partecipadu a sas primàrias de su bintichimbe de Sant'Andria. A cada eletore l'an a cunsignare petzi un'ischeda, ube at a poder dare duas preferèntzias, una pro su candidadu fèmina e una pro su candidadu òmine. Si podet fintzas dare petzi una preferèntzia. Si si votan duos candidados non poden èssere de su matessi gènere, si nono at a èssere vàlida petzi sa prima preferèntzia. Sos eletores an a deper dare unu contributu de duos euro e an a deper sutascrìvere su programma Italia Bene Comune. Fintzas SEL cras at a èssere impinnadu in sas primàrias. Sos candidados sunu nobe, su coordinamentu provinciale de Nùgoro dat a ischire chi sos sègios an a èssere in Nùgoro, in sa sede de Prata de su Pòpulu e in sos comunes de Macumele, Thiniscole, Orosei, Garteddi, Meana e Fonne. In unu de custos sègios an a pòdere votare sos eletores residentes in àteros comunes. Una segreteria chi a borta a borta ghiat su movimentu pro duos pro custos duos annos imbenientes. Est una de sas duas motziones chi sunt istadas presentadas custu bortaedie in su Cungressu Natzionale de Progres, cumintzadu custu manzanu in Casteddu. Sa proposta at fatu sos contos chin s'àtera chi previdiat imbetzes petzi unu segretàriu, Franco Contu. Est un'esperimentu, at nadu Alessandro Columbu, unu de sos chi susteniat Custa segreteria a tempus chi cheret mustrare est chi sos zòvanos de Progres s'ischin picare sas responsabilidades issoro. Sa segreteria a tempus previdit chi benzat gestia a turnos de tres meses dae sos coordinadores de sas nobe regiones chi sun sas oto provìntzias prus su distretu extra Sardigna. Sa Confindustria de sa Sardigna de Mesu, chin una nota firmada dae su presidente Roberto Bornioli, dinùntziat chi, a pustis de belle duos meses dae s'iscadèntzia prevìdia pro s'ativatzione de sas proceduras chi pertocan su pianu de isvilupu locale pro sos zassos de crisi chi est istadu ativadu dae sa Regione, su bandu pro sa presentatzione de sas manifestatziones de interesse de sas aziendas no est istadu galu publicadu e mancari sos assòtzios de categoria e sos operadores apan pedidu de fàghere in presse pro atuare custas proceduras, galu no est istada definia peruna data pro sa publicatzione de su bandu. Si bi cheret totu cust'àsiu in s'aviu, iscrivet in sa nota Bornioli, menzus det èssere cando invetzes At a bènnere s'ora de pònnere in pràtica sos interventos. Confindustria pedit una data certa pro s'aviu de sas atziones in favore de sas impresas, pro sas infrastruturas e pro sa formatzione. Bornioli in sa nota ammentat chi Pradu mandat a denantis s'economia de sa citade e non solu e pro su territòriu de Nùgoro est una sienda imprendidoriale chi andat azudada. In Pradu, a dispetu de sa crisi, òperan chentusessantanobe impresas e prus de milleseschentos addetos, a sos cales s'annanghen àteras barantachimbe atividades de ativare. De custu si cumprendet chi s'istrumentu de sos zassos de crisi est de importu pro torrare a fagher partire s'economia. s'economia, ma a dolu mannu est blocau. Bornioli nat puru chi mancari prus de una borta siant istadas abisadas sas autoridades cumpetentes, abarrant problemas malos a isòrbere, che a sa dòpia tassa pro s'ismaltimentu de s'arga, s'illuminatzione pùblica o totu su chi bi cheret pro insediare e aviare un'atividade. Problemas, sichit Bornioli, chi in prus de corfire sas impresas zai aviadas, iscorazan s'aviu de initziativas imprendidoriales novas, fachende dannu a su zassu industriale. In ocasione de su convegnu Mosaico chi est istadu fatu supra de Pradu in Santu Gabine, su sìndicu de Nùgoro Sandro Bianchi, ammentat Bornioli, at picadu s'impinnu de che bocare s'atarsu chi finas a como sos imprendidores de Pradu ant pacadu chentza àere perunu servìtziu in càmbiu. Su presidente de sa Confindustria est securu chi s'impinnu picadu dae su sìndicu at a èssere mantesu, ma s'ispera est chi si facat cantu prima. E como nos firmamus un'iscuta. Dal 10 dicembre, maglia Polo Rolex, 49 euro, la seconda vi verrà data in omaggio. Questo Montgomery in maglia da donna da 139 euro, 69 euro. Merci in Made in Italy. Questo Montgomery, tessuti e confezioni Made in Italy da 169 euro. Una camicia cavallo da 79 euro, la seconda vi verrà data in omaggio. Torramus chin sa cronaca, l'aian reconnotu un'invalididade permanente de su 100% ca fit chentza ancas non las podiat impreare, ma resessiat a antziare in sas iscalas, picande finas pesos che a vasos e piantas e fachiat chentza problemas àteras atividades. Un'invàlidu frassu est istadu cassadu dae sa Guàrdia de Finàntzia de Casteddu chi at denuntziadu unu casteddaju de setantun'annos pro trufa agravada a dannu de s'Istadu, pro si ch'àere picadu chentza nd'àere diritu sa pensione de invalididade, bintimiza euro in duos annos. Aiat fatu finta de àere subiu una rapina a dannu de s'antzianu chi fit assistinde, imbetzes fit còmplice de s'ammorau. Una badante est istada iscoperta dae sos agentes de sa cuarta setzione de s'iscuadra mòbile de Tàtari. Sunt istados arrestados Marta Fiori, bintiduos annos, e Francesco Pianti, bintibator annos, ambos tataresos, chin d'un'àteru zòvanu minorenne a su tempus de sa rapina. E sa rapina fit istada fata su batòrdichi de Sant'Andria in unu apartamentu de carrera Maddalenedda in in Tàtari e che fin istados picados batomiza euros in contantes e una paja de libretos postales de rispàrmiu. Sos polìticos sardos an una sensibilidade e una sapiesa manna e dae dech'annos an investiu in su sociale e an àpiu calidade, cantidade e rispàrmiu. Amus ammaniadu unu modellu de profetu chi nos imbìdian, chi si depet esportare. Non nos depimus firmare, depimus mezorare, mantènnere in domo sos disàbiles e petzi in custa manera nos podimus permìtere ispidales e residèntzias de sas menzus. Su sociale est s'investimentu pro su venidore. A lu nàrrere est Salvatore Usala, malàdiu de Sla, chin una lìtera aperta supra su modellu assistentziale in Sardigna. In custas dies in totu s'Itàlia sas emitentes televisivas privadas chi trasmitin in sas frecuèntzias dae sa sessanta a su sessantanoe sun impinnadas in su càmbiu de frecuèntzia. Custa operatzione, a pustis de su passàgiu dae su digitale terrestre, est istada detzisa dae su Guvernu, in particolare dae su Ministeru de s'Isvilupu Econòmicu, chi at detzisu de tramudare sas frecuèntzias a sos operadores de sa. telefonia mòbile, chi dae prima die de jannàriu an a pòdere impreare sa tecnologia 4G. Duncas totu sas emitentes televisivas interessadas an a dèpere trasmìtere in àteras frecuèntzias, Finas Telesardegna, chi trasmitit in sa frecuèntzia sessantotto, at a dèper fàghere custa tràmuda. S'emitente nostra dae su trintunu de Nadale at a trasmìtere in sa frecuèntzia bintotto. Duncas sos telespetadores pro sighire sos programmas nostros dae su primu de su trintunu de Nadale, lunis, an a dèpere sintonizare su decoder chi at a acatare a manera automàtica sa frecuèntzia bintotto ue at a èssere trasmìtiu su sinzale de Telesardegna. Podet dare finas chi b'apat bisonzu de fàghere custa sintonizatzione de su decoder prus de una borta pro pòdere acatare su sinzale de Telesardegna, chi at a abarrare peroe semper in su canale batòrdichi. Custu càmbiu de frecuèntzia at cajonadu unu mare de polèmicas, ca est unu provedimentu chi dat unu muntone de problemas tènnicos e faghet dannu a sas emitentes prus minores pro favorire sa telefonia mòbile chi at a pòdere impreare sas frecuèntzias pro aumentare sos balanzos issoro. Area, s'azienda regionale de edilìtzia abitativa depet apretare sas dismissiones de sos immòbiles assignados e depet torrare a fàghere su traballu pro sa cale est naschia. Lu pedin sos riformadores sardos chi an presentadu un'interrogatzione in Cussizu regionale chi pertocat sos ritardos de Area in sas dismissiones de su patrimòniu de edilìtzia abitativa e in sa modernizatzione de s'atzione pro sustènnere sa propiedade privada immobiliare. Leghende su bilànciu duamiza e dòighi de s'azienda, Pierpaolo Vargiu, su coordinadore regionale Michele Cossa, cussu provinciale Giorgio Angius, su responsàbile de su Centru Istùdios Antonello Gregorini, An sinzaladu chi si previdit sa dismissione de seschentos domos, pagu prus de su duos pro chentu de totu sos immòbiles Area, mentres sa leze de su duamiza e ùndighi narat chi depet èssere dismìtiu su novanta pro chentu. Sas lezes natzionale e regionale previdin sas dismissiones, at nadu Vargiu, ma sas cosas sun finas tropu addasiadas. Area depet colare dae ente de gestione de sas manutentziones a ente de edilìtzia abitativa sociale, liberandesi de sas ispesas pro sa manutentzione, de s'IMU, e diat balanzare dinare chin sas bèndidas, impreandelu pro atividades novas. Angius at mentovadu Casteddu, chi arriscat de abarrare bòdia ca non b'at domos a cànone agevoladu e sos zòvanos si ch'andan a istare aterube. Gregorini at mustradu sa lìtera chi Area imbiat a sos inquilinos pro lis propònnere de si comporare sa domo. Est anònima, chentza intestatàriu, chentza informatziones supra sa domo e duncas no est sa menzus manera pro bèndere pròpiu sas domos. Sighende chin s'edilìtzia, sos ùrtimos datos chi benin dae sas cassas ediles italianas mustran chi rispetu a su duamiza e oto b'est una minimada de su trintunu pro chentu de sos addetos, de su trintachimbe pro chentu de sas oras traballadas e de su bintichimbe pro chentu de sos salàrios. In Tàtari si registran sas pejus percentuales, su barantasete pro chentu in mancu de oras traballadas e su trintanoe pro chentu in mancu de salàrios. A dare s'allarme est su segretàriu generale de sa Fillea CGIL Walter Schiavella e sas prospetivas pro su duamiza e trèighi sun pejus puru. Tàtari est sighia dae Taranto chin su barantasete pro chentu in mancu de oras, su trintachimbe pro chentu in mancu de sos addetos e su trintotto pro chentu in mancu de sos salàrios. Custos, si non si faghet carchi cosa in presse puru, non sun datos de una sèmplice crisi ma de unu disacatu veru e pròpriu. E como nos torramus a firmare. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità. ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1, telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Sunt istadas sas rapresentativas provinciales de sos chi an prus de trintachimb'annos de Nùgoro e de Tàtari a gherrare pro sa 'e bàtoro editziones de sa V-Cup, su torneo de pallacanestro pro ammentare su biadu de Vincenzo Mannea, amantiosu de cust'isport. Sa competitzione est istada fata in sa palestra Coni, an partecipadu sas formatziones chi rapresentan sas bàtoro provìntzias istòricas. In campu medas de sos cestistas sardos chin prus de trintachimb'annos chi, a pustis de una carriera prestigiosa, galu como falan in campu e ziran sa Sardigna. Sa V-Cup est cumintzada eris a borta 'e die, duas sas semifinales. In sa prima semifinale Nùgoro at bintu Aristanis chin su puntègiu de setantabàtoro a sessantabàtoro, in sa segunda Tàtari at bintu chin su Casteddu setantachimbe a chimbantoto. Custu sero sas finales, su torneo ammaniadu dae su comitadu V-Cup fatu dae sos familiares e dae sos amicos de Vincenzo, at dadu sa possibilidade a sos apassionados nugoresos de bìere jocande atletas meda de sos prus balentes in sos ùrtimos bint'annos. Eris in sa formatzione de Tàtari ant jocadu Massimo Cabitza, Luca Angius, Roberto Sarritzu, Pasqualino Mura, Alessandro Manca e Antonio Barberis, in cussa de Casteddu Giovanni Zucca, Marcello Ibba e Emanuele Lai, totus in forma e prontos a onorare sa V-Cup, una competitzione chi est naschia pro onorare sa memòria de Vincenzo Mannea chin unu progetu chi est istadu zai aviadu pro fagher campos de basket in sos bichinados de Nùgoro in cussos chi nd'an prus bisonzu. Duos sun istados zai fatos, in Viale Costitutzione e in Prata Marconi, su 'e tres at a èssere fravicadu chin su chi est istadu balanzadu in custa editzione de sa V-Cup. E custa fit s'ùrtima nova pro custu sero. Nos torramus a bìere lunis. Adios a totus e bona domìnica.